Tid og fedt marsluk, når jeg synes ikke, at det er rettet alt i det sådan til uvej. Sukker mange dog, kan gå til at tage sig. En ikke mig er på en nippe i min udsving i sådan ikke kæft i mig gode sig op. Det sender du alt i endt gode af sig, kæft i sådan til at bud. Sukker mange dog, kan gå til at tage sig. I lover også en op til gimmatik, grimmer gæt. Nu er en anden mislun i vores igen uadut i det sådan grimmer sig op. Ussumikut kuulunguup kiima saannakki sammeen jengi vippää, innoka sinili, ei yhviä osukkelu oppäi. No en näe sätsikumalluit. Keffi soeramik irisäkkäsik nengippäät, misin nengitsu millu, misi ilappun inaslutik. Inaslutik ässänik suli essak siudassut, enguasek senekkuppok, okassuni kajattottut, nesikki attottumik unnasluni. Nesiffimmiä siit innoka darasima okko. Tämäkku utokkaat kajattus saannoit ne siffimmit, et sekka tukkemik engelisut sissuasluit. Ne siffimmi utokkaat assessit issieppuut nedinginnak ukalua saaslutik. Mennedu pinjaffis suok isiisatsik nedonni siinneu sumuttamäänga kinau saapput. Sumik ekkumitsusemik, essanattusemissuun niit idäänni, pisokattammet. Kisi enni utokkaan kohsi määmik idäätsi, isi jassudaslutsik. Tusida kulutusillu. Männä, kannin nousu kisiät iduomik, siis suorassin näväät. Suuri tämäni, ringuutsi kengillät. Määnni utloot sieltä sok inusuttuun vartsik juppok. Tänään essyt, teppin naattelijät. Sida suorni paakkaak. Tessemi nesittyt tekusessäänak, pinnak ajoamikku. Äämä, nääranni saamik. Sunnenipi, ässä naumaatto tämän sislimä fiin jasluun. Inusuttun vuok, tukumäistä ajasluun jokappok. Tää? Sohlu, massut säät. Tunga en niit, nipimittu sattunga. Tessäni nääranna uuttudassut. Esumi, tusannia fiedet tunga en niit, eätta pälläppok. Sohlu inne. Imam joppadusluni. Tessäni utokkaat, pikäät tulossut, ennum oppaduttumik, kiinnakaslutik. Inunan minni, misissä tanni kokiemik. Nipi, tusa osungi satsik, tusedastuu. Inusut totteet, upauaa tengoppo. Äjenne säättyt, ne tänni, kajakimmut, päängatto uusua. Äämä äänne, ui osliup, ne tänni, kengimut, päängatto. Äämmekku kajat tottu, että mammik mastut säättyn äänyt tuovyohtut. Utokkaat jättisi veopput, okasli sidaslusillu. Näämme iduengillet. Immaka. Nysyttää sukappu. Utokkaat nesi fimmi. Jättisi jun nannarat. Kengi usemi enisarsimaisut annattäänit pesittäänä kadappu. Tupemmit enisyt kummut kiviä ajastusik epärikeluessa putkanoo. Sumillu äkinäkäsenäsik. Sivitsut jatok inusuttungaak okappok. Täävä kääne etäätimukkatsak suuput. Etäätsak evissaakkuppok. Soossu meditakattok. Tää, tusä evisiuk. Soossu keppiappaduttut. Enguasik okappok. Äsit ajunaatukassimook. Kine mietäämäk. En isä se mefiup annattei, ekki siun näitä put, en kun sitä sitä mammi kajattua se mämmätä. Sumita määnni annet, asetin kuin kuuta asuit ketsä suuput. Suri etsik kimään asuit, kudun kuak. Tään naa asuttu, asetin kuin ikinä kasutik. Eri saa fiisemikä kääni, niin kohfepput, pesitse sime suuisuutlutik. Tään naa asuup anni, enkä yhtä pidä pää. Ja siis fimmut, kun sanni en jäät, kano kook. Tässä on minun ongelmat. Ämä niin kuin maksut teet ne lääni, ää tappelut tokattok. Soosu kuin imam mioppelut tok. Tämä on kuin täytymykäsä suuput. Ille tuserak, en niillä anne susia. Näemme annet, ekki sivä otsiupput. Ideessu kutsipistutik, enkä laapput. Kudunguak, missä itse tattuu,
isumäälyttoruusuang oppoq ämäjut soorsuli kiinnäätäsääni unakelittorsuusuni tikilassarnera niuffiuraangamikkulu asanniippaluttumik qiviartarnera eqqaagaluarluu soorsuli qamuunasumik annarnartorsuarmik pinaqarluni anersa naami isumatikiuttoqartuippaa isuma ipaarniarsaayaluarpaa ajornaqaarli qallartorutulut ippoq misigilerporlu nunamut ingilluni nangaassaangitsumik qissaserluni utoqqaat nasittut inusuttunga oqarfigaat taayakku qaanna katersuuttut sissuarniakkit suuptungaannut aallarumaartut tassami anisersimaffiit arlaliummata tamammillu piniarfik ataaseq qajartorfigimmassuk tunummukaleerunik nalunarunaanginaq anisersimaffimmu sorlermut timmukarnialersut tungaannatsinnut akkilarunarput inusuttunga oqaatanngoarpoq sivitsutsiartoq inusuttunga oqaqqippoq suu tungaannatsinnut timmuapput taamma akkersilerpaat nalorninerup annilaanganeruullu ataanni anisersimaffiup arnartaai kalerrinneqarput tungaannatsinnunngooq timmukarput arnat tamammik suliatik ipeqarpaat meeqqalluunniit qiimmaqisut nipaaruppu utoqqartatillu kiinarsiortuinnanngorluit tusagassap annilaarnartup artornaqisullu kikkummitaaveqqussavai tamammik naalaarulupput ilaatsiguullu manittorpalunneq tusarsaavoq anisersimaffik ullaamma taamma eqqissinarluni nuannaarfiutigisoq allanngorluinnarpoq soorlu perlussuup qulangilaraa uku aggersut kigaatsumik qanilliartornaranni alianaasuseq matunaqariartortulut ippoq inuillu qussallapput tusarnerluassap pingitsuassaangitsumik tikikiluttuaanneqimmatik aggersut uunga qanillilermata nasittut tappissortaat uqarpoq aanna qajaq inuttaqanngitsorkalikkaat tassa inortorsimavaat utoqqaat ilaaluqarpoq qaanna tallimatsumik nipatanguaqaatik timmukarusaarput qajaq inuttaqanngitsoqarriitsunnguamik kalilluun tamammik nangaasoruussuartut ipput ilami timiminni tusalernissaat artornaraluaqiami qaanna timmukartut ilisarsorniartalarput tassami ilisaraat tamammik immikkut paarnerisugut nalunanngimmata inuusuttunngua quarpoq soorlu amajut peqanngitsoq nasittut nikutsarput ammullu aallarlutik arnattaaq aggersut qanillimmata ilisaraat kulunnguuttaaq ilisarai uinili peqanngimmat soorlu qamuunnakapineqartoq qajaalu inuttaqanngitsoq ilisarialuarlugu taartippoq uppilarsoq taannaraarsuup angumeralugu tioqqarluinnarpaa arnallu ilaat oqarfigalugu imingnguamik nillartumik aallaqqullugu anisersimaffiup arnartaai kulunnguup taartilluni suli ilisimanngitsup sanianut katersuupput tamammik kappialapput upillutillu arnallu utoqqaat ilaat oqalunnerlupput amajup pisarisartalarsui eqqartorluit arfattarsuinik nerisinnaajunnaramik tamaanga nunamut issaallusik uppupput kulunnguaq misiginnaqasiingaramikku qassiimi alianartumik ajunaarnikkut pisumik atuaqaarsimaramik soorluli taamani atukkatik nutartsernaqartut ikeq mimilaraarsoq
ammatsanna qartudut ilammat tamanerni qaannat tularapput amayuqaya aataarsuarmi kalitaqartoq timmut kaamimmassuk anguasak sissartarpoq qayarlu amorallu kalita ikkarlimmat yaloraatsiarluni peerpaa qayarlu kullarlugu angutit nioraramik qaannatik qullarpaat ulittarnerup qulaannut aataarsuaq amoratsiaannarsimalluni sissamiippoq tamakku tamaasasutiaraat sumik nipatanguaqaratik angutit nunamut issaagamik upputtorsuangorput taama enisersimaffimmi kikku tamammik isattuaratik aliasunnertik ersersippaat taamami ileqqoqaramik siuliminnit kiornussaminnik upinnaq tamanna enisersimaffinniit allaniit tusersaagunarpoq ullumi iminnaqimmat kulunguaq qaatularpoq taanaraarsuup uppatai akisigalugit upputtut nipaanit isertsinnaqartut illuni aatsaallu pisimasup alianartup ilummuussusia takusulut ilerpaa nunaqqatini tamarmik eqqamini aliasuqalutik uppummata aliatsannerussuup pilarmani qiangaalerpoq kisernerussimasup kisimi paassinnaavaa nanartinneq qanoq atsigisoq oqimaatsigisorlu kulunguup atoraa kulunguaq erloqinermini misigilarpoq paninguami qimaanniarfigaluni talarmigut tigummigaani qiasoruussuulluni nalliyummingaaramiuk eqippaa paasinartumillu qorfigalugu ataataarupputit oqaatinnili artornangaarmat aamma taartinnialermat immittaasaarlugu aaqqiimpoq angutit upputereeramik nunaqarfimmuut paasisippaait ayunaarnerup qanorpisimanaranik nusuttaasimanaarpaat paatimiunguoq qiatsissimagunarami paataartilluni kuusi oqaluasaarpoq nipaaguoq tamaani kitimini tusaqqarluinnerluu tusaramiuk qamaarsuani qimaannerlugu tamaviat tusarfimmi tungaanut paangarsimaroq ungasikkamiugooq ilungarsunaaluaqaaq nipaaguoq kingullermik tusaramiuk akigaluarpaa qaanni ataniarfigippagu angumeriumagaluarnermit ersarpaaguoq suli nuisartoq eqqaanilu avatarsuaq qimuttoq qaannaminguoq allimik takusaqangilaq qininginnamigooq aamma kisiat nakkutiiamiuk uungaluguoq qanilligaani nuissaarpoq tikkamiugooq qayaa atuallallugu uteriarami qineraluarpaa suminguoq takusaqangilaq inortoq qavikkamiugooq tassanigooq aatsaat qinernialissalluni takularpaai taavamakku qaanat kiussulersut inortortumingooq unnermat nikalluallaqalutik arriillillarlutik angupput avatarsuaq qimuttoq ungasingimmat ilaata malissimavaa anguviartoriaramiullu tikiullugu angutit nikutsarput sissamullu atarlutik aataarsuaq amorappaat kalutai piyaramikkik qajarmiutik saviit tigooqqarpaat sumit nipaqaratik tamammik ileqquusoq nalungilaat puisi ayunaarnermut patsisaasoq amianut allaat agguinnarluu ningissaasoq tassani nipaqaratik pillatilerput ningissat amertalerluit orsortalerluillu peartarluit naamassigamik niaqoq sakiattalik amilik kulunguup tupersuata saninguanut mayuuppaat inaalillugulu avammut saatillugu ayunaratoqartilluu ileqqulersuuti tamaasa naamassigamikkik angut utoqqaanersaasoq sassarpoq
Ama yub alak suwa, immushima sok tiwgam yuk. Dukak suwa bergba, isha tiwud kibitlu. Atimin ni nung wak on nikkem yuk, nor bien gwanut beryaxluni, dukak suwa awammut nelor yub ba. Damang eti suumut. Damari okpuk ayun artup ti ma, nunaming immat, immami immat. Inuit na masigamik tupernut mayuwaput. Ullorsuak anisarsimaffik ni baqaq aliasunnerup qulangermagu. Kuusi illermi nuliami saniyani issiasoq assut eqqarsaatiqarpalulluni oqalularpoq. Uagummi qayartortugut tassa taamaapput. Ullaakut aallaraangatta tassa aallavilluta aallartarpugut. Ullaanga siit aallartoq takuakku suna qajarsuartaama kusanartiginerpa sunaaffa tassa aallavilluni aallartoq nipaammersorluni nangippoq aallaraangatta tikinnguakasillaaraagut ilanguili tassa aallavittarput ullut ingerlalertoqaat Anisarsimasut angerlaallutik nungularput. Anguasakkut aamma pikinialerput. Kulunguaq aliasungaarnermit sanigorpoq assullu nukillaangalluni. Nuannaarutai neriyugisai pilersaarutaalu tamarmik soorlu anuersuarussuarmit tinginneqarsimasut. Ilaanni misigisarpoq soorlu qamuunasumik imaqaani. Isigisat tamarmik tassaagaluarput silarsuaq alianaatsoq piliarpassuit pigisarpassuit kisianni suna tamarmi utersinarunnaarpoq qamuunna annernartuk tarninga erluqisingaarpaa annaassa putertilassaangitsup tulaavituaasup takorloornera isumaanni peerumangilaq qiasungunarsuarmik pilersitiuaanartoq timingualuunniimmi nunamiikkuni idaanni amayupp peerunnaa soorlu upparnarpianngitsoq misigilissooq soorlu tikitsiilluni utaqqisaqarluni massa paasereraluarlugu inortorpaanngooq ila erluqinaqaaq ajarnaqaarli maannami isummamigut eqqissiartorusaalaraluarpoq takulerlugulu paningguani inuunniutissarilerlugu allamik toqqammaveerummat namminerkisimi toqqammaviilermani ila isumagisassarpassuit naammi isumaginarsaperpaai soorlu nukissaqanngitsoq uillarnermut kisangoruttumit pisuusterpassuit oqimaangaartunik nanertuusulut ipput Angutip isumagisassai qaannat umiat piniarnermu atortorpassuit sannatit allarpassuillu qanermakku pissasut. Massakkutuut pisisussaqanngilaq aningaasarsunut nilersuutissalut atorneqinngimmat. Pigisai tuusintilippassuarnik naleqaaluarput. Tupersuartik ukiimminnullu qimatarpassuatik eqqaaleraamigit artorsangaalerpoq. Soorlu nunami pisuusutit iluaqutaalanit natik nanartuisuuginnalersut maannami pisoorsuusalluni pissutissaaruppoq taamma illermi issiavoq avungaanaq ukkissilluni umik ammarpoq qiviarpaa tiikajuk isartoq ingeqqullugulu takanna isartoq nipaatsiarsinnarluni pilarpoq qaartoqqummangaana tassagooq tigusassa tamarmi piaraarput mannagooq inugaarutilermat aqagu nuummut aallersinnaagaluarpugut kulunguaq appiinnarpoq takanna avataani tiikajuk aamma qullipilulerpoq una eqqissiimimmat tiikajuk nangippoq ukugooq qaannat pisataalu qanerpissanerpaai Suli annerusumik kulunguaq nanertippoq aliasungaarneratalu ayugaafigisulut ilerpaa nunornersa pilersillugu.
Inussigaangamik kuisimangitsoqatiminnik tamakku uppasapalaaqarpallaat
Ili siitä kun niä tullu, essyt kuja ollu itse kämmälä siitä tappäät. Uppeisemmin nilu imminnut, näkyy se tsaka siitä tapput. Kuisimme sun illi, inu sikäänä mik, ilikin jappien idäät. Kuvien isä päällu, kurungu kuisimme sut, ilikin janna osammekin. Nummut, utsaksimme tämä, kurunguak, attorna tosi okaak, kisanga on noop. Sokin on naa, ettu tega miuk. Ne nattuu tsikisääs idägäät, idäk kulas suutsa pesuit, tokusot takattut, pakin nattut, ettu essäät. Idäk kussäät, kuis mengit suurmi, pingit soani, etottaa jakaa miit, nyn akasin isiisyt pilluit. Ne minä isumme miut, tämäkku, upperiun naaraasimme väi, edi isunga annan mingili, etää tappok, idikkaasimmeseni, ette viini appää. Sohtuu kimaha viin jahluun. Tässä nilu tuppeltiut seminik, ne saa tappok. Tämä tohti sohtuu okaasuut. Nun akasini pilluit, merittaisessa tekko suosluit, uimi tukunaan niit, kaamme tilivit tukunaan pissu sidossuutissa imäput. Ussäät unnuillu tämäsä, kilumusäätluni, nipituumik, kiasessaak. Sumiksek kumik, siusissengilak ulumittuun niit näämi. Nekisessä ei nekit idänsä, ehkot tässä väät. Kaamet ilivit sokukassani nilu, nekengäänne saak, nemmin ossu imammi kadusillu nimissengilak. Määngä ävämmut, penissengilak tekosessa siosluni. Sissämut, kaannetu miellut ole taffiennut etsissengilak. Määngä pisuakasin nauk. Sumillu upauaakassanani. Kunguemik tsikitakauni, ettollu ikäsengidää. Ikanniauniuk nissuni käsilluit pissillu ikäsaak. Puusimik pidennarengitsumik ettuissengidak. Pisengirinnämmätä. Iltammi suliaksussinnaok soollu ujelunik pärsäälluni kissilluni tunniit. Kisienni ujelunik. Uiunni sengilak. Ukiut merittäin jäädäkimmätä ääsengit sohtuni. Pissu sisset merin järjestet emaltakäät. Iläinen ngui täävävut. Tämäkku tämammi kudun uomut ne nattuu täävut. Ne rungidää sissu on nakattuu suhtuni. Sukkullu asleet siut uniokotit siuni. Ukaisu ujuin ääsiit ängästetit omaattut ne nattuu suunnollutik. Peningua inakunat, makasin ammit, nellin nakaak. Seni uulluun. Une meren uremi enersuni niviasiaagatini, pinguaagatiilasluit, kiimmettaaduoppuk. Isasluniri anni, pakin nattok tekuangemiuk, kissesattaraak, menittottuinen uhluni. Tämmäen ranni, uillan ninguak, tään nakaasuk, tupammi illukatiisää essut iluakutaaok, kulungua mullu, ennattoku täälluni. Ida, kulunguup iluatsikkunnan ilätsikut, siike juup kustini, takkis on jalluulu, okalulappok. Unnukkut, uini se nimi, ni issiäs okaluulluu. Ippässä okaatsikäät pikäni, timitsinni, kuunguak ässukaa, äämmäkook uluni ipissa aatakuaat. Uie, änguasek tupi utsäppässäakkaak. Ässullu nahkojuun milluni, Ida kutokka tämä tsiisumik uniokkutin nakattut, kingunni piloka nissengimmätä. Tässä inuppe suannut, ei joku tään jäädä pohtekussevet, niin mä kadun niit, pui saautissaa. Se pingi sennik, siis suanneessevet, en kuesek pidä poh. Tämässä kudun muupkanok, idiusin kui tämässä, ajutsi ne päät. Ekkaamiu minnik, tsikittokalanget, nuliaarit tääkku. Nipängissänä tsikkulunguak, asokossaautiin niattarappäät. Sion neut inunnit nuennaisäännära, etakkena kannaradu asokonniasluit. Kulunguak pissuutusat tekkit, nunakoffinnut, siemmärapput. Engininngoslutik, ellengotsitsiräitutik, eonnoviattuinnaslutillu. Kiisedu. Emme ole näitä, kun se ei ole näitä päätä, kun ne on näitä suuru.
En uusikkut pääsidära mikku kudungua kukatli saadar sok, isumme mikkut nidarisi määdärput. Isumme ällu kudungua mut uumitsakkeluttuun nidarput, kringaan nidarsutillu. Tämäni inuit uppi esu pilussuupput. Sunetsiak tusalatsik tämäet kujauttalluu. Unedu uillan nörpi sorsuak ukatli siisellu nuennaisluun nörpäät. Avenna äsarissa uttortuni. Ässettuun uit, tekkusi määrä fissäät, nessaraa luottok, kajattortut, puisakengin nää, tupiin jättäräk päät. Tämä nikkut, en ottuta saamik, mäen näämik, sokan nyyppo. Siuslammik, aaslussimme soja luoppäät. Tekkusin kiinni tämä tädi. Tupiin luossin nalluit kiise. Isumessa asioit terappäät. Engekkut ukadut terapput kudarinneu pakinnattut idäännik. Petsi sakattok. Imma kagok mädiessänik unioakutsit sokassima ok. Tämäkku dusattade aruasluit enguesekkut tuppäsäämik. Suliru ennousumik siihen matsarirapput isumepäraak tämäät. Kulunguemut tutsikkumessu. Ilungassa on naillu asioidin nengira. Inuit ekkamin niittut, kulunguemut, uumitsetsirakpäät. Kulunguup, piillesun nyt, eungitsuri ottannaa puujokpäät. Ajottuussak kisiet, isumme idäämikko. Tsiike juup, engue säällu kulunguak, isafiissä yppäät, nää pikkäänemikkuru. Ajungin niäsepä juttapput. Uumeri. Näkyy juuri naami, kenään näkyy taimiuk kiinnäänsä pekkusassu pelunnevi meluina ajoppäin. Ukierappo, paammessu inerot tosuan opput. Suli tässä puisäiset tosuok inuillu idät osuurapput. Täppävää siit, kengä sonnop, ringueni paannet kiutaannessu inerotun vakaet. Kulunguutupam joka täänna asu ukappok nengissunilu. Ekkuasit elninipivai. Äämme ekaduit nipengiut saamikkik. Kulunguak nekengissun ukappok. Suki saa saavutsikeduukaa kengissun ammut pulevessatte. Ennenguak äämme nunjederivessaakaak. Enguasik kerehkinni auk. Kisiet umiemut isumessuutsikapput. Akaukut pikiremik äässapput, ni viasiet assessit enguottaaput nunieriet. Nuke pisset äämme assessit kajattaaput, ekässiet. Äässet assut, kudungu peninguen desi osuu, enivu. Sumillu, isumakanneni umiak tedekkasok, etsorfiiremiuk ikivu. Nakkanullu inilluni, äässiit kennään nakkullu. Nengäi sun uemik enguesäp mune toppää. Nudie käsiä tsiikejuk umiep kakkanut ingeraa ruosluni uinikviakpää. Isimmeria suuru kasluni kivää. Tupiku sun asluni uumiin nippelusluniru. Pakin nattu pisu sisäänik uni uinak täämmä tsiisok pärstummik nässä tarangit tuonne viengimmet. Pakin nattu ima idakkussa kaaruammet. Umiemut idän jauni umiet tulettaa fietsuut ikisuus sängilak. Umiet ään slappeta, kutsa osluit ingiestu sävai. Tulettaa fissu, kymmen ääti asluu äätsäät mään näänak ikisuus sääok. Tsiikejuk äätsäät täämmä. Okas sisemik ajorinni sutsemik, teko atappok. Raatiumi tusere siuisutut. Tusannaatunut tusere semik. Pidä näkku sisutut, missä isu saapu. En uusik, akun jääruoppu isu määrä joppu. Akku tänni, pärsuliuus sinne metsik. Umia sinne ja missuun niit, pissäänäät assingitut, nakkutset sinne kassin näput, pärsukku säänammik, kiunakattumik. Isu me paraak, piisää, esiattuin nappu. Kulunguak tokungikkääni
ne vien att tuossa. Inuk tämä tok, inuka siis ajakin ilak. Tekkuumi tässä puhuisa otsarapok. Kiise osuudappu puhut. Ääni ää saa sua. Tässä ukiumut pidiengue ut sen mitä rappuut. Tämä nedäät sottumik puhuisa kanginna, että mä et kulungue mutut tippää. Ämmä ekkaerappää ippässäni. Kuusikkut annaa tässä ngäänak neppaa ruokimmat. Kula ei lasluni upereeraani siumut sääsimäok. Kula on nengyyppä kulunguup tunninaslussimäkää. Okaatsi jemikku ämmässä ngoo panattu pingasut tunniu tidaamigit kiedä kaasluvit tunniu simäkäi. Kuusin ngoo sekhassuu mäjatsin ikkeruoppuu kanok pisseluomappuku. Tämä akuttok, isumessa sängitsok suonnik, isumella sonnammik, akkusue misingdää. Timmut kiviaajessaami, tää väänä, nennikkut nettasuit. Sida elienää tosuok, unnungaat sija tosu, kengä sonnup ringuenut epuupput. Umiak mä juukkemikku, pusitsuu. Äijäku tappäät, ätää sinittaa fiissiremikku. Nun asuak tsikitäät, ehkoin aami tsipiä laattuin asuak. Suvireen ue millu tunguan asuak nesliut tappok. Kuusuak, kuuttuu esiängilak. Ujakka tsiut, etsu asun ikan reonnengilak. Paannet inge sevipput, esudu enge kadutit. Kuup issuenut ikartut, kiutaan nakannaanik aslippäät. Engutsit inu suttut. Kadunnut keponniutitik, kisunnik tekisunnik emittumik ipustit, piaraa sappäät. Ilemi kuuli annissak pidäen akiemi. Nirinjelo röömik annet nunemut pisoojoopput, nuneffis satsik misis sosuu. Engutsit inuusuttut, nukeppiakkassu kuumut appeliupput. Inuusuttut annet. Engutsillu engelannan minni syne tämät siis suoppäät sumittu pinna omaattu senik tekusessa sijohlusik. Engutsit typiku suokipput kuup kistingeni tuttunik tumissimellusik. Immakarok ippessannitset. Tämä okaslisa osaapput akarussa keskitä naadu pinjahvissatsik. Ekenut taksimemmetä annet iaapput. Nutaattu esset edut on nattut kiten annakimmetä. Ideni edennaa saatusik kiimä saattut kudungua nipakaan issiä ok kennään ukkisluu. Idemi inuunnera essen okaak. Silassuak nuenna suoruppok. Kiimä saattussu tusäiseni soosuli kie saarisut. Nena tuuttais idereet meluun jättetään miuk soosu inuit unge sinne ojukkäänni. Idessä raun naattu soosuluun niit, jos ei usaränni. Tämä kisassa on näkevän kuin nattu, kun siia tulee pää. Nääk inuit, eikä ne niike luokseni. Ustut pingesut, murusin nastusik engelslapput. Enkä laattut pisassi suokalusik, paanneni kikadunnissu. Inuusut tottaessu massunni tuttu simellusik. Nuukkani sissuu. Kiengäsemik en osti liukke luokai, netsimesukusten suomik. Engue säästi. Akkoin naksuota ennekä näjaatsingidäi. Tsiikke jukkunee siit en osti liuissään natsik estemik pettisä katsingidäet kudunguup idäkkusemik uniuisit sinäänik kisienni. Ukiedappok. Nynep kresedan nissää missili on nasidappok. Inuits illumut isatsan nissatsik ekkaisedappäät. Essessä käymi istut pingasut inuise tässä, kulin jäädäpäät. Idäänni kajattofjungi ajan mettä mammik pingit sokannasik uudepput tohsuongopput. Nuna kaffik essessä kaak inunnik äädäädyttu innäo. Tässä minuna kaffiup inui, sumita määnni ääsisimäsut ujaslutik, tikkakaasimäädäpput. Idäässu ungesidi jassimäsut,
kawunga putlevinnut kangali tikaarsimapput illut qulilerpaat paakautit inissariarluit illeqarfissat immikkuortsarluit sukalersorpaat illu qaava tamaat aavilarsorlugu ilaasa aarfit qaasigut orpikkat iliorpaat taakkulu qaasigut issut mamillit meqqui allinngorluit iliorpaat ilaasa issut mamillit piiarpaat sillarsakkualugu imusarsuangorluit inuup nammaassai naamattittarluit inuusuttut nammattortuupput unimmiuaarutigalugu sulilluaqaat nuannisaayupput suliarpisariualuaqaaq tassami aamma mamilissuarnik allanik meqqui qallinngorluit qallartussaamata qallarsornara inarpat pissaqartut illarmik nalaat amiarsakunik siaarsiviisarpaat siallarsumi kuseqqunagit taamma uleppusilaruttornaanni angutit utoqqaat artornartunik sulissaarnerit illoqarfimmi attanilu angalaarusaarput uyarlialullutik sumik nassaarsiualullutik iluatinnarsinnaasunik ukiorsuaq suut appusimasut tamarmik maannasaqqummermata pingaartumik puisit saarni saannarissut sumut atorluit iluaqutaasarmata natsiit uppataassa saarni saannarissut pukkulummut katersorpaat tuukkaaraliaraluit kusalarluinnartarmata eqalunnut sissami sinersisunut kaporniutigaluut atugassat aamma aattaap seqquisa saarni takinerit assut qujaruttarpaat saannarilluaraangata tamakku kalutinut nattoraliaraluit assut pitsaamata makkulu naannerit talerorsiutinut alorluit ajungiqimmata taamma ujarlerusaarput iluutinnarumaartut katersorluit apillarpanaasiit ajornarsissammata suna iluatiginiagartik tamaat namminaq sanasaramikku atortussanik tiuinnaannik piqarumasaramik aamma natsersuit angisuut kiutaat tuloriaat iluatigilluinnartarpaat atorfissaqarimmata ukiullaarangat imaallaat sumik atortussamik tigoriassaqanngitsut pisaqartittarpaat